Arcart a chracan agus ar de ai is duine granathú níl tú mhaid glór ní fiú dit féin seo bhfuil an bhéarás I mo leaba ar shiúil ó bhaithin duine bhfuil an bheith I mo cholaí bhrá nach musclúin go dá Seo thugam an dorthalas. Seo thugam an teagla gan brí, an tuaineas lean chalainn. Lá chinne. Na bailí is tí is na bailí a mí. Tá cara céideachta. Céideachta an óil a scapaí an dorthalas a rugaí an teagla is a bhfuiltí an ghuairt. Cara é a dhéanamh scabaí dín. Níl tú mai ag an obair seo. Ní heag leat é anú más gart. Ní mai le duine bí tú. Caras fiú é. Níl áitir bí an duit sa síl seo. Bhéil sé níos fargánta. Ba ceart duit siúil amach ús cuar mo seo. Bhéil sé thart go gasta. Ná Johnny. Tá na smaointe seo I bhfad níos coitianta ná mar a thilthe. Tá duine amháin as gach cathair sa tír seo ag folann ar an dóid seo. An céad céim na Lord duine. Go háirithe duine proficiente. Tá codú ar fáil agus níl tú leat haon. Níl tú leag ma éireann tú céidú ó duine. Tá céidú dí áin a leig sa síl seo. Ma tá tú gordaí go physical éirí tú céide is cóirle, níl jeapar ar bí an. Tá bailach gala an a gúna. Jan na rudaí atá maidit, agus feadh réití de na rudaí nach bhfuil. Éireann sé níos fearr, geallan dit. Tá dóthas san, tá solas san, aon dortha gach ihe tagan an lá gach maid. Le chéile is féidir linn an stiogma a bhriseadh. Jan, brush. Lay.